Nzi ko tutazohura. Ahubwo mbara nantungura. Ayi kidahura n'imisozi. Banza mumve hejuru, kwanza manza mwicara hasi. Apana ati ngo twe twumve hejuru. Umviriro. Nakora urashira aho atani isoni ugiriye. Bro, biratinyutse, biratinyutse. Na Sabrina nawe ntiwatwaye. Inshuti yangu, umeze nakubwira. Urazi ko ntazira muzeye ibisubizo. Umviriza. Kandi mzee. urazi neza neza ukurusha insazi. Kwita ukanuka. Agutwara isazi. Umviriza mzee. Ivyo vy'ubuzehe vy'iwanyu nivyo wakumenya. Ivyo ndakubwira. Uducire birarura. Ucire birarura. Abandi bose twaragobeye. Gusa urya ntibishobora gukunda. Abo mwanyihenda. Nubwo wogira gute? Kandi ubandanije uvuga menshi. We mu kanya we biraguhindukana. We manzi ureke. Reka bro, rekura, reka nikushore namwe. Rekura bro. We nta kuntu wodutwara byose. N'ibinyobwa bro rugikora nta n'ukuntu wobikora. Ko je ntuzokontora mw'izosi wewe. Uvuze Wewe gute? ntuzokontora mw'izosi. Kubera iki wewe? Ngenda kurusha inoti. Urabyumva? Izo noti nazo nzigwambane turabe mzee. Wewe barazigwambana. Mzee ivyo kwibwira twebwe mzee. Acha nikwambie sasa. Jobo haje. Umviriza. Reka kuntora Ambie mw'izosi. nini wewe? Reka kuntora mw'izosi. Yes, bakunzi ba ISTV, ntangure mbaramutse nongere mbashimire ukuntu mudengesha kudukurikirana. Ijwi ni Human Boy kuri mikro nkuko mwamaze kubyumva. Ntanguye ndabaramutsa nongera mbashimira ko mwese mukurikirana televiziyo yacu. Nkuko mwashanguye mubibona, ndi kumwe n'ugwaruka uno munsi, ugwaruka rukina amareresi, rukina amakomedi, ndetse rusanzwe rubikora kugira bashobore gutwenza abantu, rushobore kunezereza abantu bariya basanzwe barukurikirana. Uno munsi naruzanye hano kuri ISTV kugira dushobore kuganira kuri bimwe na biriya kuri byo basanzwe bakora, ukuntu babitanguye ndetse n'imyitegererezo yabo. Ndabasaba babaramutse. Ndahera ngaha mu kuboko kwanje, iruhande yanje, abaramutse ndetse nk'abakunzi ba ISTV, kaze cyane. Abakunzi ba STV, hama ndabaramukije. Ku mazina banyitwa Ramazan, koyo benshi basanzwe banzi ko ni Davidi. Hama turaza gushobora kuganira byinshi. Sawa. Yes, nawe. Abakunzi ba STV, ndabaramukije. Ku mazina nitwa Benifreri, gusa bampaye izina rya Joe Boy. Joe Boy. Ama vyinshi turaza kubimenyana, turacari kumwe muri kino kiganiro. Yes. Ya. Nawe. Okay, bakunzi ba STV, ku mazina bayita Ndayisenga Suleiman, ariko benshi basanzwe banzi ku izina Muzeye Bisubizo. Bisubizo. Yes, muri batatu muri abakinyi b'amareresi. Akabazo ka mbere nashaka kubabaza, ko muri batatu musanzwe mufise umugwi umwe cyangwa umwe wese akina ukwiwe, gusa muhuriye hamwe kubw'ibikorwa byanyu? Ikibazo ni kuri Joe Boy. Twese dufise umugwi umwe kandi uwo mugwi turawukunda cyane. Aha nitwe twaserukiye abandi batashoboye gushika aha. Ego. Nimwe mwaserukiye abandi batashoboye gushika hano. Yego, umugwi wanyu ugizwe neza na neza n'abakinyi bangahe? Okay, mu majambo makeya umugwi wacu ukaba ugizwe n'abakinyi batarenga 12. 12. Yes. Usanzwe ufise izina? Yego, izina urarifise. Ukaba usanzwe witwa Imbaruso TV. Imbaruso TV. Yes. Umaze gushira hanze amareresi angahe? Okay, mu mugwi wacu amaresi tumaze gushira ku mugaragaro, novuga yuko zoba ari nka zibiri gusa zimaze Zibiri. kuja ku mugaragaro. Yes. Ireresi zibiri zizwi ku mazina. Ya mbere ni gute? Ya kabiri? Okay, iya mbere niyo imaze kumenyekana izina, iyindi nayo nyene iracyari mu buhinga nyene, ntiturayishyira ku mugaragaro neza na neza. Yes. Ariko iya mbere ku bo baba bayikeneye bashobora kuyikura he neza na neza? Okay, kuba bayikeneye barashobora guca ku rubuga rwacu rwa YouTube, bakanduka Imbarutso TV, iyo filime baca bayironka neza na neza. Yes. Yego. Imbarutso TV. Ubundi imbarutso gisigura iki? Ni Kirundi, ni Kinyarwanda, n'uruhe rurimi? Harya imbarutso tugerageje kubiraba ni terme benshi bakoresha, ikoresha cyane cyane abasirikare. Harya imbarutso ni kariya kantu kari ku nkoho, harya ku nkoho nyene niko bitwa imbarutso. Rero tugerageje kubiraba bivanye n'ukungene twayise Imbarutso TV, ni kuvuga bishatse gusigura, tugerageje kuraba aho kungene bivanye n'ukungene twuba twarayise, aho ukuntu ushobora gukinisha ubuzima harya bumeze nk'imbarutso, ufite inyena gatoya, irya mbarutso ikamara kugira. Ubuzima buba buhise. Kweli. Ego. Umeze nk'imbarutso. Ego. Kuvuga imbarutso uyifyinatishije iraguhitana. Urusasu rurasohoka rukaguhitana. Ife naye. Yes, mwavuze ni Imbarutso TV, mugizwe n'umugwi ugizwe n'abantu bagishika kuri 12, ariko mbona ngaha muri abahungu gusa. Muba mufise abigeme, bro? Ego, abigeme turabafise. Bamwe byabagoye, ariko nibaza niyo twakora ikindi kiganiro nk'iki bazoba bahari. Ego. Bazoba bahari. Mbona mukiri ugwaruka, muracari abana bakiri bato. Kugira ushobore gushira sinema hanze, kugira ushobore gushira igikorwa hanze, birasaba uburyo. Nka mwebwe, uburyo bw'ivyo bintu mubukura he? Ambo, uburyo bw'ivyo bintu, uko turi nk'umugwi wacu, turaja hamwe tukiyumvira amahera vyoshobora gutwara ivyo bintu. Tumaze kwiyumvira amahera yoshobora gutwara, tugaca dukotiza umwe umwe ayo yashobora kuzana, tugasanga tuza uko twakotije, tugasanga ayo twahurijeko nayo tugiye kuvugana no mu producteur, tugasanga nuko nyene vyagwanyemo. Vyagwanyemwo, ni ukuvuga mumanza kuvugana n'umuproducteur, hama mukaca mukotiza mu nyuma. Yego. Bivanye n'ayo umuproducteur yababwiye. Ego, na cane cane turiko turaganira hano kuri ISTV, namutse ndabatumira. Ni ikihe kintu muvuga ko cabanezereye kuba nahaye ikaze kuri ISTV? Naje nanezerewe no kubakira, ariko Ambo, hama twe icatunezereje nuko mbere na mbere tubonye TV ije kugira iki, kudukoresha ikiganiro. Ico nico ca mbere catunezereje. Ikindi ca kabiri nuko turi ngaha nk'abo muri Imbarutso TV, turi nk'aba friend aha nyene, nawe uca uvyumva. Aha turi nk'aba friend nyene, twishize hamwe kugira dukore. Cyane cyane nyine icubahiro umukuru wacu w'igihugu arabivuga ati: "Twishire hamwe niho twotera imbere." Ati: "Kirazira kwigunga. Nyamba ufise idée, yihuze n'abagenzi bawe mushobora guhuza ivyiyumviro, niho mushobora gutera imbere." Rero natwebwe ntitwovuga ati turamaze gushika kure. No, ntiturakora cyane, ariko twihaye ihangiro ry'uko twokora, ntihazobura nko mu minsi iri imbere hakaza nk'umuntu nyene ashobora kudusutena, akadufata mu mugongo. Ego, hama tugatera imbere. Kubera turi ku kivi, harya kirazira kurera amaboko, kuko ndibuka igihe twabitangura hariho bamwe bacitse intege, bavuga, barabivamwo, baravuga ati: "Ivyo bintu ni ivy'ububono." Natwebwe kubera harya bavuga ati: "Ivy'Imana bijya barambije abarambiwe batashe." Titwe ewa akagumye twagumye ko n'ubu turacari ku kivi. Ego. Fate kandi ndabashimire, na cane cane nerekeza nko kuri ubu bisa nuko ari nka mukuru wanyu, nibaza niwo mushefu mufise agira akajambo kawe mabwira abadukurikiranye kuri ISTV. Okay, akajambo ka nyuma navuga, icya mbere na mbere kwanza biranezereye cyane gose kuba tukoranye ikiganiro, kuko ndibaza ikiganiro dukoranye kirashobora kuzoshika kure, abatari bazi Imbarutso TV bagaca bagira ko bayimenya. Hama ikindi naco novuga, birashobora gushika akaba nk'umuntu azora akaganiro kacu, agaca yifuza nko kudufata mu mugongo. Karibu vraiment, kandi twabishima cyane gose. Yego, kandi hari ikindi naco twama natwe dukunda gusaba ku badukuriye muri ibi bintu dukina, tukaza turaronka nk'abo twokorana bo bamaze gushika kuri level zo hejuru, kuko burya na twebwe turashoboye, nuko tutaronka aho twogaragariza impano zacu. Yego, kandi na mwebwe nyene tubasaba yuko mwoza nyene muratwamamariza ibintu nk'ibi, kugira natwe abatari batuzi babandanye batumenya. Yego, hama murakoze cyane rwose. Ndabashimire cyane, ndabakengurukire ko mwadutije kano kanya. Bakunzi ba SCV mwariko mudukurikirana, ndibutse yuko twari kumwe n'abajene bo muri Imbarutso TV, abakinyi b'amasinema, abakinyi b'amakomedi. Biboneka neza ko ari ugwaruka rufise impano. Ushobora kuba ufise filime wanditse ariko ukaba udafise abayikina, zero nakore kanaka ngaba hano, urahawe ikaze kugira ushobore kubatuma ko bagira ikintu bagukoreye, ndetse bashobore gukina iyo filime yawe wanditse, eka n'ibindi byinshi. Niba ukeneye kubafata mu mugongo byose, kaze kaze, ibintu bishishikara bigenda neza. Maze nanje ndabashimira cyane. Merci beaucoup. Oh, ciao ciao.